Phanya hai ke mare kichi rong tabo khanya hai angno rong ni bagai kaisa koklop tubui phai tongo a koklop ni mung kha ang tiprasa. Bari kaimani mogudam borok nangkhe bo haste ni borok. Noksu kunani gola chomorok nangkhe bo bosong ni borok. Shawai khnarila o takhuk rong. Nini sini mung tuipura bupura achaikha o haste ni kothuma. Nongle tiprasa sanai kok kisa bandi jago kisa misa. Kok mung kok borok tang borok chamung cha borok. Kanmung kan borok bosongke chini tipra borok. Hano naikol nai jongjakle tongo abu se kubun dofani borok. Tamole sanai tamole khasinai sakakhe buikhana sinai. Kepalni manjak thai Ferile maya sajaknai kokle wngya. Khogoi huile tebusuk tongnai tebusuk satokjak sinai. Jerai phangchani nogui phaimani. Tongtutui khai kiormani. Agi je wngma wngui thangbai kha tabukle wansukma nangkha.